Nyob rau zaj yeeb yam no kuv yog Pautifas. Nyob zoo, nyob rau zaj yeeb yam no kuv yog niam Pautifas. Nyob zoo sawv daws yom, nyob zaj yeeb yam no kuv yog Yauxej. Nyob zoo, peb yog tub rog. Nyob zoo, kuv yog ob tug ntxhais khev. Tag nrho Yakhauj cov tub, Yakhauj hlub Yauxej heev dua lwm tus huv tib si. Cov tij laug thiaj ntxub Yauxej heev. Tsis tas li ntawd xwb, Yauxej nws tseem ua ob zaj npau suav hais txog cov tij laug thiab Yauxej, ces ua rau cov tij laug ntxub thiab tsis xav hais ib lo lus zoo rau Yauxej dua li. Thaum Yauxej hnub nyoog muaj 17 xyoo lawm, muaj ib hnub Yakhauj thiaj li txib kom Yauxej nws mus xyuas nws cov tij laug yug tsiaj tom lub nroog Daukhas. Thaum lawv pom Yauxej tuaj, lawv txawm tuav hauv yuav muab Yauxej tua pov tseg. Thaum kawg lawv thiaj sib tham hais tias cia lawv muab Yauxej muag rau pab tub luam uas yog neeg Yixalayees hauv teb chaws Mindias yuav tuaj mus muag tshuaj tsw qab tim Iziv teb chaws. Thaum cov tub luam coj Yauxej mus txog tim Iziv teb chaws lawm, lawv muab Yauxej muag rau Pautifas uas yog vaj ntxwv Falaus tus thawj tub rog, uas yog tus kav cov tub rog uas zov vaj ntxwv tsev tus thawj. Ib ntus tom qab ntawd Pautifas pom hais tias Yauxej yog ib tug neeg siab ncaj rau siab ua hauj lwm, ces Pautifas thiaj li tsa Yauxej ua tus saib xyuas nws lub vaj tse. Tag nrho nej cov tub qhe sawv daws mloog kuv hais. Txij li hnub no mus kuv tsa Yauxej ua tus saib xyuas nej sawv daws thiab ua tus saib xyuas kuv lub vaj lub tsev huv tib si. Kuv muab meej mom rau Yauxej ua tus saib xyuas nej sawv daws thiab saib xyuas kuv lub ciab tag. Tsis tas li ntawd nej sawv daws yuav tsum mloog Yauxej lus ib yam li mloog kuv lus ntag. Txhua yam hauj lwm uas Pautifas muab tso rau Yauxej ua, Yauxej ua tau tiav tag nrho, thiab Vajtswv foom koob hmoov rau Pautifas tsev neeg vim muaj Yauxej nrog Pautifas nyob. Yauxej nws yog ib tug tub hluas uas cev yag txias thiab zoo nraug heev, ces nws nrog Pautifas nyob tsis tau ntev pes tsawg ces niam Pautifas txawm nyiam Yauxej thiab pheej los thab Yauxej hais tias, Yauxej, cas koj ntxim hlub luaj, koj cia li mus nrog kuv pw. Thov txim niam hlob, kuv ua tsis tau li ntawd. Koj sim xav seb thaum kuv los ntawm no, kuv tus tswv mas nws tso siab plhuav rau kuv tsis txhawj txog ib yam dab tsi hauv lub vaj lub tsev. Nws tsa kuv ua tus kav thiab saib xyuas tag nrho lub vaj lub tsev txhua yam huv si, tiam sis nws txwv tsis pub kuv kov koj xwb. Yog li ntawd kuv yuav ua li cas muaj pluaj siab mus nrog koj pw thiab ua txhaum rau kuv tus Vajtswv mas? Yauxej, koj xav hais tias kuv tus txiv tsa koj ua tus saib xyuas txhua yam ne koj txawm yuav muab kuv sab qaij no los? Tsuas yog kuv hais tib lo lus xwb yeej tua tau koj pov tseg lawm na, koj puas paub? Yog li ntawd koj kuj ua li ntawd rau kuv, rau qhov kuv xum tuag zoo dua li kuv ua txhaum rau kuv tus Vajtswv os. Yauxej, thov txim ntau rau qhov kuv npau taws kuv thiaj tau hais li no rau koj lawm. Koj yeej yog ib tug neeg siab zoo thiab hlub tus Tswv. Txawm yog Pautifas tus poj niam pheej niaj hnub ntxias thiab taij kom Yauxej mus nrog nws pw los Yauxej tsis kam mus. Muaj ib hnub Yauxej mus ua hauj lwm hauv tsev raws li nws ib txwm ua. Hnub ntawd tej tub qhe tsis muaj ib tug nyob hauv tsev li lawm. Pautifas kuj mus leg vaj ntxwv tej hauj lwm lawm kuj tsis tau los. Ces niam Pautifas txawm los tuav nkaus Yauxej lub tw tsho ruaj ruaj thiab hais tias, Yauxej, hnub no kuv tus txiv los kuj mus ua hauj lwm lawm, ho cov tub qhe kuj tsis muaj tus nyob ntawm no lawm. Yog li koj cia li mus nrog kuv pw xwb. Thov txim niam hlob, kuv ua tsis tau. Yauxej! Yauxej! Niam hlob, muaj dab tsi? Nej sim saib niag neeg nplua nplua Pautifas yuav los nrog peb nyob ntawd na. Nws ua saib tsis taus kuv kiag li, nws cia li los hauv kuv txaj yuav nrog kuv pw. Tiam sis thaum kuv qw tawv tawv ces nws cia li tawm tuaj ntawm zoov lawm. Pautifas tus poj niam khaws lub tsho ntawd cia mus txog thaum Pautifas rov los tsev, ces nws txawm qhia zaj ntawd rau nws tus txiv mloog. Pautifas, koj sim saib niag neeg nplua koj yuav los nrog wb nyob ntawd na. Nws ua saib tsis taus koj kiag li, nws cia li los hauv kuv txaj thiab yuav nrog kuv pw, tiam sis thaum kuv qw rau tawv ces nws cia li khiav tawm dua nram zoov lawm. Puas muaj li koj hais tiag? Muaj tseeb tiag mas, koj sim saib yus nce nws lub tshua tseg nyob rau ntawm kuv no ne. Cov tub qhe, kuv coj Yauxej los ntsib kuv tam sim no. Coj tau los lawm yawg hlob. Coj nws los ntawm no. Yauxej, poj nyuag ntsej muag qhev ntawm ko, kuv tsa koj ua tus saib xyuas kuv cov tub mab tub qhe sawv daws, ua tus saib xyuas kuv lub vaj lub tsev kuv lub cuab tam. Koj tseem yuav ua saib tsis taus kuv los mus poj niam thiab no los? Yawg hlob, kuv thov twv rau kuv tus Vajtswv hais tias kuv yeej tsis muaj pluaj siab yuav ua li ntawd ib zaug li os. Yog, kuv saib koj tej hauj lwm thiab koj tus cwj pwm yav tag los, koj yeej coj tau zoo, koj yeej yuav tsis ua tej no ib zaug li. Tiam sis yog li, ua cas ho muaj tej no? Coj Yauxej mus kaw. Tiam sis Vajtswv yeej nrog nraim Yauxej nyob, hlub thiab pab Yauxej, vim li ntawd tus uas saib xyuas tsev rau txim ntawd thiaj li nyiam Yauxej, nws tsa Yauxej ua tus kav cov neeg raug txim thiab saib xyuas tej hauj lwm hauv tsev raug txim huv tib si. Txhua yam hauj lwm ntawd puav leej tiav vim Yauxej ntseeg hwm thiab paub ntshai Vajtswv nkaus xwb. Peb zaj yeeb yam uas peb los ua hais txog Yauxej lub neej uas ua rau Vajtswv tau ntsej muag, nws paub hwm paub ntshai Vajtswv ces los xaus li no. Ces zaj uas peb nyuam qhuav ua dhau no ces nws nyob hauv Chiv Keeb tshooj 39 nqe 7 txog nqe 20. Peb leej twg tsis tau paub txog no ces caw nws mus saib nyob rau hauv. Es yog li ntawd peb lub neej hluas ntawm peb ib tug tub hluas twg ib tug ntxhais hluas twg no ces thaum peb los hnov los saib los pom zaj yeeb yam no lawm xav kom peb lub neej peb coj tau tus yam ntxwv tus qauv zoo ib yam li Yauxej, peb txhob qaug rau txoj kev nkauj kev nraug thiab lub neej ntawm peb yuav tsum ua kom Vajtswv tau ntsej muag ib yam li Yauxej. Ces dhau ntawd lawm Vajtswv yuav nrog peb nyob thiab peb lub neej ua yam twg yuav tiav ib yam li Yauxej tau ua. Peb zaj yeeb yam los xaus no xwb, Vajtswv tsaug.